Parvati. Bunu yaptın ama. Kocana nasıl sırtını dönebilirsin? Başın derde girmeyecek mi? Ne kadar çok konuşuyorsun. Sus biraz, izin ver de şu töreni olması gerektiği gibi yapalım. Hadi. Aile bileziklerini gelinimize sen takacaksın Şekar. Hepiniz burada kalın. Ben de babanla konuştuktan sonra geleceğim. Merak etmeyin, ben her şeyi hallederim. Anne. Babam çok öfkelendi anne. Yalnız gitme, ben de seninle geleceğim. Şeker, ben kocama senin önünde onunla barışmak için hakaret etmedim. Ben yeteri kadar bedel ödedim. Merak etme, bir şey olmayacak. Ama bana bir söz ver. Artık eşine kavuştun. Kayınvalidenin hayır duasını iste. Bilezikleri de. Hadi bakalım Şekar. Ben de az sonra gelirim. Hadi. Biraz sonra babanla konuşup sonra da buraya geleceğim. Babaannem neden öyle bakıyordu acaba? Kes saçmalığı. Seninle hiçbir yere gitmem. Benim yanıma da sakın yaklaşma. Bunu hiç iyi yapmadın Parvati. Her şeyi nasıl unuttun? O Bengalli'nin yüzünden kötü günler geçirdiğimizi nasıl unutabildin söyle. Toplumda öksüz gibi yaşıyoruz. İnsanlar hakaret ediyor. Beni aşağılıyorlar. Ama sen onlarla bağ kuruyorsun. Törelerimizi unuttun mu? Gelenekleri, bize öğretilenleri unuttun mu? Bunu nasıl yaparsın söyle. Biliyorsun. Benim o Bengalli'den nefret ettiğimi. Ama birden ne oldu söyle. Senin bunca yıllık nefretin nasıl birden sevgiye dönüştü?
Lütfen affet beni Şekar'ın babası. Seni dinlemeyerek çok büyük bir günah işledim ben. Lütfen affet beni. Şekar'ın babası, ben bunu isteyerek yapmadım. Bana sahte gözyaşları dökme Parvati. Benim karşımda rol yapmana gerek yok. Şekar'ın babası. Ben senin yanında rol yapmıyorum. Ben onların yanında rol yapıyordum.